Arestado sa ginibong hot pursuit operation kan Kamaligan Municipal Police Station ang tulong sospek sa pangahabon sarong residensya sa Barangay Marcos, Kamaligan, Camarines Sur maagahon kan Pebrero 4. Total na 800,000 pesos na kantidad nin kwarta ang nalalay kan mga sospek asin 60,000 pesos na kantidad nin laptop. Enot na nadakop kan otoridad ang menor de edad na sospek sa nasabing lugar matapos na matrace ang lokasyon kan cellphone na hinaabonan man kaini. Kinantaman ka nasabing menor de edad ang leader kan sa indang grupo na si Giancarlo Nacario, 18 anyos, residente kan San Ramon Street, Barangay Calawag, Naga City. Sa kusog kan mandamiento de aresto, nadakop si Nacario sa apartment kaini sa Banwaan in Pasakaw, Camarines Sur. Napag-araman man na dati ng may pigkakaatubang na kaso si Nacario sa pagbalgar sa Presidential Decree 1612 o Anti-Fencing Law. Mantang ang pantulong sospek na saro man na menor de edad ang napasakamot man kan otoridad matapos na i-turn over mismo kan sa iyang tugang pati naan hinaabonan na sang 2,004 pesos na kantidad nin kwarta. Nakakuha kitang tiyempo may nag info po sa mo na itong dahil duman sa hinaabonan pong cellphone, nagkaubo kita ning duman traces. So may locator po itong cellphone, din na monitor ta po itong sarong suspect na minor de edad. Dumanta po na ako si suspect, isa ro pong suspect duman sa Barangay Suwa, Kamaligan. Sa impormasyon na ibalik na sa mga tagsadiri ang kwartang hinaabonan kan tulong sospechado, alagad sa total na 800,000 pesos na nakuha kan mga sospek, 700,000 na sa nadigdi ang naibalik sa mga biktima. Kaya lang ito pong tapapela na po ining kaso, kaya lang itong duwang minor de edad mayo itang ibang maginibo. Kaya po antang turnover sa DSWD habang naghahalat po kita katong certificate with discernment. Pero ibabali mangyarare po siya sinda sa pagfiling kaso, bahala na po ang court or judge sa disposition ito. Sa ngunya, nasa kustodiya na kan otoridad si Nacario asin posibleng mahampang sa kasong robbery. Mantang nasa pangatama naman kan DSWD ang duwang menor de edad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.